Lle ydw I? Ges I fy ngeni yng Nghaerdydd, fy magu yn Mancyfelin, a dwi nawr yn byw yn St Clair. Garmon ydw I, cefais fy ngeni yng Nghaerfyrddin, a fy magu yn Llangynnwr, ond nawr rwy'n byw yng Nghaeredin. Mi ges I fy ngeni yn Birkenhead. Mi ges I fy magu yn Ellesmere Port. Hanna dwi. Cis I fy ngeni yn Gyfyrddin a fy magu yn St Clair. Ond nawr rwy'n byw yn Gaerdydd. Ceo dwi. Cis I fy ngeni yng Nghaerdydd, a fy magu yng Nghaerfyrddin, ond nawr rwy'n byw yn St Clair. Ges i'n ngeni yn Bangor yn y Gogledd, ond ges i'n magu yn Drefach yng Nghwm Gwendraeth.